One, two, three, four. Hey, nous accueillons Édouard Lorès, un auteur-compositeur de la région Occitanie, et aujourd'hui, c'est lui qui soutient Georges. C'est moi qui soutiens Georges. Georges qui m'a été présenté dès ma naissance en fait, hein, parce que je suis né en 56 et voilà quoi. Et mon père était un fan de Brassens. Et voilà, donc les chansons comme Un petit coin de parapluie, Les amoureux du banc public, Le gorille, ça a bercé mon enfance de bébé. Et ensuite, il achetait tout le temps, tous les derniers albums de Brassens. C'était chaque fois un événement. Voilà, quand t'es sorti 95%, La femme s'emmerde en baisant, voilà, on sait ce que ça a fait, etc., etc. Là, on demande en mariage, voilà. Et mon père, la première fois qu'il a entendu Brassens à la radio, il est sorti, je crois il était à Bordeaux en fac, il est sorti dans la rue en disant « Je viens d'entendre un gars à la radio, il est formidable !» Voilà. Et c'est là que ça a commencé, ça devait être en 55 ou quelque chose comme ça, quoi. Voilà. Et voilà, ça nous a jamais quitté. Brassens, tous ses albums étaient à la maison dès qu'ils sortaient. Et donc c'est vrai que ces mots, moi quand j'étais gamin, j'avais du mal à comprendre tout, hein. Il y a des trucs que je captais pas du tout, hein. À 10 ans, 11 ans, même à 12 ans, hein, il y a des chansons qui étaient difficiles, hein. Et donc c'est plus tard, petit à petit, comme les grands poètes en fait, hein, qu'on revient sur les textes et on voit que c'est de l'orfèvrerie, que les mots sont bien choisis et tout. Et puis la pensée aussi, la pensée libertaire, ou la pensée satirique, ou la pensée humoristique, voilà. Et puis personnelle aussi, voilà. C'est la barre haute avec un gars comme ça. Et c'est vrai que moi, quand j'ai commencé à chanter, bon, d'abord j'ai été clown, j'étais artiste de cirque, de rue, comédien, j'étais metteur en scène, professeur d'acrobatie, mais par contre j'ai toujours joué de la guitare. Dès l'âge de 14-15 ans, j'ai commencé. Et c'est vrai que quand j'ai commencé à chanter, j'ai commencé par apprendre 4 Brassens et 4 Bobby Lapointe. Je me suis dit, voilà, c'est mes frères aînés, de loin même, parce que Brassens c'est plutôt l'âge de mon père est né en 24, lui en 21. Mais je me suis dit, voilà, ils vont me surveiller dans mon écriture et c'est vrai que j'ai écrit 4 chansons, j'étais pas satisfait, je les aime bien ces chansons, je les chante, elles sont dans l'album, mais j'étais pas satisfait de mon écriture, hein. Donc je suis rentré dans un cercle de poésie sur Montpellier pendant 2-3 ans, et j'ai écouté les poètes, j'ai écrit. Et puis je me suis mis à faire 5-6 chansons supplémentaires où je trouve, moi, personnellement, que j'ai amélioré mon écriture grâce à ça, en côtoyant des poètes, et en écoutant Brassens, et en écoutant Brel, et en écoutant des gens comme ça, et puis des auteurs d'aujourd'hui aussi, de la scène française aussi, il y en a de très bons. Voilà, donc Brassens, moi je dis toujours, il y a pratiquement pour chaque sujet, on peut citer une chanson de Brassens, quoi. Il y a une référence, c'est vrai, c'est quelque part, hein. Mourir pour des idées, je l'ai réécouté là dernièrement, aujourd'hui elle marche, quoi. Elle marche très bien, voilà. Donc c'est très important pour nous, quoi, Brassens, je pense. Après, musicalement, je sais que tout le monde n'apprécie pas la musique de Brassens parce qu'il y a l'histoire de la pompe, la poum pam poum. Mais bon, elle peut être reprise par d'autres, voilà, chacun à sa manière. Et c'est ça qui est intéressant, c'est vivant. Et voilà, et c'est là qu'on s'aperçoit quand même que la musique est assez riche. C'est du jazz, hein, voilà. C'est tout ce que j'ai à dire sur le Brassens, quoi. Avant de chanter ma vie de faire des harengs, en gueulant ma gueule de bois, j'ai tourné cette fois ma langue. En que je suis issu de gens qui n'étaient pas du genre sobre. En compte que j'eus la tête au jus d'octobre. Mes parents ont dû me trouver au pied d'une souche, non dans un chou, comme ces gens plus ou moins louches, en guise de sang
aux jeunesses sans pareil. Il coule en mon cœur la chaude liqueur, la treille. Quand on est un sage et qu'on a du savoir boire, on se garde à vue en cas de soif, une poire, une poire ou deux, mais en forme de bonbonne, au ventre replé, rempli du bon lait de l'automne. Jadis aux enfers, cette île a souffert tant quand l'eau refusa d'arroser ses amidas. Être assoiffé d'eau, c'est triste mais faut bien dire que l'être de vin, c'est encore 20 fois pire. Hélas, il ne pleut jamais du gros bleu qui tâche. Qu'elle donne du vin, j'irai traire enfin les vaches. Que vienne le temps du vin coulant dans la Seine. Les gens par milliers courant y noyer leur peine. Hélas, il ne pleut jamais du gros bleu qui tâche. Qu'elle donne du vin, j'irai traire enfin les vaches. Que vienne le temps du vin coulant dans la Seine. Les gens par milliers courant y noyer leur peine. Les gens par milliers courant y noyer leur peine. Les gens par milliers courant y noyer leur peine. Leur peine. Leur peine. En fait, quand j'ai commencé à écrire des chansons, pour moi, c'était important d'écrire dans ma langue. Donc, ma langue, c'est le français. Et donc, tout naturellement, j'ai écrit un texte qui s'appelle « Chanter sa langue ». Et j'en ai essayé de faire un petit hymne, un modeste petit hymne à chanter sa langue, c'est quoi, en fait. En gros, ben voilà, je la dédie à Georges Brassens et à mon père. Voilà. Chanter sa langue, c'est comme chanter sa vie. Chanter sa langue, c'est une renaissance. Cheminer vers soi à travers sa mémoire. Voir la quintessence construire son histoire. Chanter sa langue, c'est peindre son tableau. Chanter sa langue pour s'aimer à nouveau. Vivre le présent et savoir l'apprécier. Laisser ses sentiments trouver leur liberté. Chanter sa langue, c'est édifier sa vie. Chanter sa langue, c'est une vraie mélodie. Celle qu'on entend et celle que l'on boit. Celle qui abreuve et qui nourrit sa voix. Chanter sa langue, c'est devancer l'espoir. Chanter sa langue et lâcher l'illusoire. Saisir la parole et dire ses désirs. Recouvrer le charme, accueillir les plaisirs. Chanter sa langue, c'est comme un présent sûr. Chanter sa langue et danser le futur. Proposer l'échange, recevoir et donner. Toujours s'embellir et se laisser aimer. Chanter sa langue, c'est comme chanter sa vie. Chanter sa langue, une renaissance. Chanter sa langue,
c'est édifier sa vie. Chanter sa langue, c'est une vraie mélodie. La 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 la. Chanter sa langue comme un présent sûr, chanter sa langue et danser le futur. Chanter sa langue, c'est comme chanter sa vie. Chanter sa langue, c'est une renaissance. Mais de rien. Ouais, c'est bien qu'on se soit arrêté parce que